Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumi eqqartussavara aappaluttumik øjenskyggemi atorneq qanoq kusanarnerpaamik anguneqarsinnaava. Imaanngilaq una eyelinerernera atortariaqarit kisianni øjenskyggertaa qanoq inississanerlugu takutippara. Taavalu kiinamiittoq qanoq aappaluttortai tamaasa peertissanerlugit, taava aappalorujussuarpallaannginnerussagavit. Naa aappaluttoq, aappaluttoq atoraluarikka kisianni suli soorlu qiasimarpasinngitsunga. Qanoq ingerlanerani takorusukkukku aallaqqaammut atussooq. Uani ersarlukkaluarpoq kisianni takusinnaavat aappaluttoq atoriga, aappaluttoq qillalaartuuvoq. Isinninngaanniit qallumma tungaanut taanna ikkutissavara. Taamaaseriarlugu qalipaat aappaluttoq taarnerusoq ataaniittoq uani tikkuartorpara, takusinnaavat taanna qillalaartortaqanngilaq, qillalaartortalik illit atorusukkukku atorsinnaavat. Taava tassani peqittarfimma qaangilaarlugu ikkutissavara. Taava piareeriaruit akulerutilluassavat, taava qernertoq uani aallartikkaluarpara, misigisimavunga stregi atoqqaassallugu tassani. Taava stregi tigoriarlugu isikka stregerpakka, uani takoqqaarpara stregi sumiitsikkusunnerlugu. Taava gel liner atorlugu, una børsteerannguaq atorlugu ikkutissavara. Sakkortoorujussuarmik uani stregerpunga Diori reklamia nuannarinermut atorusukkakku. Taava mascareriarlugit. Qimeriaasat ikkuteriarlugit. Piareerukku kiina contourersinnaavat piumaguit, taamarsuaq sakkortutigisariaqanngilaq contourernera, uani misigisimagama contourernera sakkortussasoq. Contourernera sakkortuuvoq, taamaaseriarlugu pudderlugu akulerussuulluarlugillu contourernikka. Taava uani aappaluttoq singorsaa atorpara. Taanna nalinginnaarpasinnersaagami. Singorsarlutit piareeruit aappaluttumik liiperluaannassuutit nuannarisarnik. Tassalu isikkoq ima, isikkoqarpoq, qujanaq isiginnaarsinnaagavit, takoqqiliivippugut, bye.